Eesti metsade elurikkusest on paljud osa saanud looduse mees Arne Aderi kaamerasilma kaudu. Bioloogi ja elupõlise metsaskäijana tunnetab Ader hästi meie looduse muutusi ka ilmaoludes. Märkab näiteks, et talved on viimasel ajal olnud mõnevõrra pehmemad. Ma arvan, et lund ikka näeb. Eks see kliima ju soojeneb, seda me tunnustame kõik ja teame, et see hetkel niimoodi on. Lund on vähem. See ei ole üldse minu jaoks kindlasti ei ole see ka meeldiv asi. Tahaks, et ikka talv oleks talv. Aga ma arvan, et lund nähakse. Kas see ongi kliimakriis, millest nii laialt räägitakse? Seda kriisi tõesti praegu ju näha ei ole. Intervjuus vabadused.ee-le teeb Ader ülevaate kliimamuutuste olemusest ja nende ajaloost. Selgitades, et inimese elu kvaliteeti tugevalt mõjutavad temperatuuride kõikumised, ka maa ajaloo mõttes üsna hiljutisel ajal, ei ole meie planeedil midagi ebatavalist ja kliimahirmu ei peaks me tundma ka viimase 150 aasta mõõduka soojenemise koha pealt. Kui vaadata tervikuna seda kliimamuutuste arutelu nüüd praegusel hetkel, eks siin ole ju muutusi ka viimastel aastatel olnud, aga kus me praegu asume või kuidas seda kirjeldada? Eks see soojenemine on jätkunud, me isegi praegu ei tea täpselt seda, et kuidas see edasi läheb, sest on ju ka hääli ja on tegelikult ka hetkel nagu selliseid arvamisi teadlastelt, et see on kahanenud, see suur selline soojenemise tulv. Nii et kliima muutub, et selle juures peab olema ja selle juurde peab jääma, et me peame arvestama, et see lihtsalt muutub. Aga mis puudutab nüüd seda, mida nagu prognoositakse, siis ilmselt me täna veel räägime sellest põhjalikumalt, aga siin on päris suur tohuvabohu tegelikult. Ma mõtlen niimoodi, et ma täna hommikul tegin lahti uudisteportaali ja lugesin arvamusartiklit. Ja ma lugesin sealt ühe poliitiku arvamust, kus ta esimeses lõigus kirjeldab, et Svante Arrhenius, Rootsi keemikaks juba 19. sajandi lõpus, proovis välja arvutada siis CO2 mõju soojenemise määrale. Ja siis ta kuidagi tegi sellise hüppe sealt, hästi suure hüppe tegi, et vaadake, juba 140 aasta või üle 100 aasta teadlased teavad, mis on kliima soojenemise põhjus. Selline tekst ilmub, eks ole, suures meedia väljaandes, põhimõtteliselt, ma ei tea, kas panna toimetusele kohustuslikuks kriitiliselt seda hinnata, et kui selline väide kohe ilmub, aga sa loed seda väidetakse, aga kas ma peaks seda uskuma? See on minu küsimus. Arrhenius vististi on isegi pakkunud kliimatundlikkuseks, ehk siis see, et kui CO2 kahekordistub, see kontsentratsioon kahekordistub, et see on 6, et see tähendab siis, et 6 kraadi soojeneks, temperatuur tõuseks CO2 kontsentratsiooni kahekordistumisel. See on siis mõistena kliimatundlikkus. Aga siis täna vist räägime ühest kenast raamatust ka, mille on Vabadused välja andnud. Selles raamatus on ju minu meelest hästi tore, sümpaatne USA kliimateadlane William Happer öelnud, et see on 1. See sama asi. Nii et Arrhenius 6, Happer 1. Ja seal vahepeal võib see tõde võib tõesti kuskil vahepeal olla. Oleme ausad, me keegi ei tea kuigi täpselt ja asju peab lihtsalt arutama. Aga ma arvan, et see 1 on lähemal tõele, arvestades seda, mida ma ise olen lugenud, millesse ma rohkem usun, millesse vähem usun. Nii et nii see ongi. Ega ei saa ju kritiseerida Arrheniust, kes tuli ju, tegelikult nuputas välja, kuidas seda asja saab nagu vaadata, kuidas võiks läheneda ja siis tõi selle CO2 meile silme ette. Aga peale teda on hulga hullemaid asju tulnud, mis on võib-olla eksitanud rohkem veel. Mis te silmas peate? Mis need hulled asjad on? Ma arvan, et siis tuleks kohe minna selle kõige ikoonilisema asja juurde ja selleks on see kuulus hokiklepp. See kliima hokikepp, see siis seostub meil Michael Manni ja tema meeskonna ühe sellise märgilise tööga, mis ilmus tegelikult veerand sajandit tagasi, eelmise sajandi lõpul. Nii et ta on juba nagu tööd teinud, see teadustöö kaua, ta on inimkonna ma arvan, et sellist kliimanarratiivi mõjutanud pikalt, sest mitte sellepärast võib-olla, et Michael Mann selle
hästi tegi, vaid sellepärast, et see töö on kuidagi, seda on ilmselt oodatud omal ajal. Ja siis selles kliimapaanika mõningases sellises hirmus ja ärevuses on see töö just hästi esile tõstetud. Ja see on väga oluline, mida tõstetakse esile, missugune töö tõstetakse esile, missugune mitte. Seal on näha, et planeedil on olnud tohutu stabiilsus. Ja siis, kui on hakatud tööstust arendama, siis see stabiilsus kaob ja tekib selline järsk jõnks ülesse poole. Ja see jõnks paistab sealt siis nagu ülihästi välja. Ja sinna sisse jäi veel 1000 aastat tagasi keskaegne kliimaoptimum, millest me teame, et viikingid läksid elama Gröönimaale, roheline maa nagu tõlkes, kasvatasid hobuseid, sigu, lambaid, kitsi, veiseid ja laiendasid seda eluala, seal Gröönimaal ka praegusega võrreldes, praeguse elualaga võrreldes põhja poole veel, eks ole. Põllumajandusega tegelikult? Tegelikult jah, karjakasvatusega kindlasti. Ilmselt ka midagi väikest äkki põllumajandust, ma ei tea seda. Aga karjakasvatus täiesti seal oli olemas ja roheline maa siiski. Karja saad kasvatada siis, kui on ilus peab olema midagi, rohumaa. Peab midagi olema seal rohelist, et see on päris selge. Nii. Ja siis veel kolmas asi, mis sinna peab juurde märkima selle okikepi varre perioodi nii-öelda, on siis see väike jääaeg. Kuskil, mis ta siis tuleb 14 sajand kuni tööstusrevolutsioonini, kuskil 1800 algus, sinna välja peaaegu. Külm periood, kui oli võib-olla paar kraadi külmem kui praegu, võib-olla isegi rohkem, sest siin võib kergesti tekkida selline käsitlemise viga, sest kui lugeda, siis need temperatuurid alati antakse nii-öelda tööstusrevolutsiooni alguse suhtes. Ja mina tahan alati tõlkida siia päeva, et vahepeal on 1,2 kraadi circa soojenemine olnud, et me tahame ju mõjutada täna, nagu vaadata tänase suhtes. Nii et nii ta on, et need jõnksud on siis okikepi graafikul kadunud. Ma küsin vahel, kas see samane väike jääaeg, millal see siis lõppes, et kas see kattub siis selle niinimetatud, enam-vähem selline 19. sajand tööstusrevolutsioon? Jaa, ta kattubki sellega ja see on ka põhjus, miks paljud kliimateadlased ütlevad, et tegelikult et üks asi on see tööstuse arenemine ja tõepoolest, et CO2 heide suureneb järjest, aga see ei ole ainus asi, et me oleme ju väljumas väikesest jääajast ja see toimub veel võib-olla siiamaani, sest me ei saa piire täpselt tõmmata, aga põhimõtteliselt see on ju see. Me tegelikult, kui võtta seda, et enne jääaega keskaegne kliimaoptimum oli pisut soojem kui praegu, siis millest me räägime? Me ei ole väljas veel sellest. Nii-öelda. Meil on veel minna, et selle soojenemisel on veel minna, et jõuda siis sellele tasemele. Kliimaoptimumi kohta, selle mõiste enda kohta korra küsin lihtsalt vahele, et optimum see tähendab siis mida optimaalne? Ja just, et ta nagu viitab sellele, et hea on elada. Ei ole liiga kuum, aga põhimõtteliselt ütleme nii, et kui ka neid põhjapoolseid alasid on asustatud, siis optimaalne on ikka, et soojem on, muidu sa ei pea vastu, eriti veel vanasti. Nii et need on olnud head ajad ja see väike jääaeg oli halb aeg. See ei olnud inimese tervisele hea. Külmumise oht on alati suurem kui soojemus. Ma ei räägi ekstreemsetest oludest, et kui on väga kuum, see loomulikult, aga paar kraadi soojem pole probleeme ju. Ärkame üles hommikul võib-olla temperatuur seal 5 kraadi, päeval on 20 kraadi. Tegelikult sellest probleemi ei ole. See on see okikepi vars, millest ma räägin, et see vars on nüüd sirge. Ta peaks olema tegelikult ikkagi selline kõver, mis rändab siia-sinna ja see tõus, mis praegu siis lõpus on, selle okikepi labast räägime, see tõus peaks võib-olla olema mitte nii kõrge, isegi kui seal varrel see keskaegse kliimaoptimumi kõrgeim punkt. Nii et see on see varrelugu. Aga nüüd on mõistlik rääkida selle okikepi saamisest natuke. Ütleme nii, et see okikepp on saanud väga palju kriitikat kliima
erinevatel kliimateadlastelt. Sellest kriitikast lähtudes torkab siis silma, et selle hokikepi saamiseks on valitud andmeid, et kuhu mida. Konkreetselt on siis, siin võiks, nagu oleks võib-olla hea teha ääremärkus, et termomeeter ei ole mingi väga vana asi. Ja. Et Galileo tegi tema esimese eksemplari valmis kuskil natuke enne 1600. aastat, aga see hästi ei töötanud, see oli üpris ebatäpne. Ja sealt siis on teda erinevad head inimesed arendanud ja selles reas on tuntud nimesid ka nagu Fahrenheit ja Celsius, aga põhimõtteliselt veel natuke peale neid jõudis see termomeeter nii kaugele, et see sobis juba kliimauuringuteks. Enne ei sobinud, need olid olemas ja nendega sai mõõta selliseid lihtsamaid asju. Aga põhimõtteliselt jah, et kui see räägitakse tööstusrevolutsiooni algus 1850, et laias plaanis võib öelda, et vaat sellel aastal olid termomeetrid nii head ja meteoroloogia jaamad ka omavahel olid suhelnud piisavalt palju, et teha koostööd. Sest ühes kohas ei ole mõtet seda termomeetrit mõõtes nii-öelda kliima jaoks andmeid koguda. On vaja ikka palju punkte. Nii et see on nagu selline kaalukeel. Ja sealt peale on enam-vähem andmeid, mida ka siis selle hokikepi graafiku tegemiseks on kasutatud. Nii, termomeetri andmeid. Aga varasemalt tuli kasutada midagi muud ja seal siis Mann ja tema töörühm kasutasid väga palju puude aastarõngaste andmeid. Seal oli esikohal on alati toodud, et igimänd, mis kasvab kuni 5000 aastat. Aga tegelikult seal on täiesti tavalisi puid ka, männid, kuused ja midagi lõunapoolkeralt ka lõunapöök. Et tegi sellise andmebaasi ja siis ta nagu vaatas, et kui laiad on aastarõngad ja need andmed on kogutud siis võimalikult nagu suurelt laiuskraadid, et kas siis hästi suhteliselt põhjast või suhteliselt lõunast. Et saada siis kätte võimalikult tundlikult see kliimaefekt. Siis see nii tehti, aga neid andmeid oleks ilus olnud kasutada kogu perioodi jooksul, sest kuused, männid, igimännid kasvasid eelmise sajandi lõpul, eks ole. Ja. Aga sinna neid kasutada ei saanud, sest siis laba ei oleks välja tulnud. Ja seal ei ole neid kasutanud, nii ma olen lugenud, ma ei ole ise väga süvenenud, aga väidetavasti siis selle viimase osas ei ole kasutatud. Ja siis ma küsisin seda, tegelikult palusin Gemini AI abi, et leida, et miks siis. Ja Gemini väitis vähemasti nõndaviisi, et Manni töörühma väide oli, et ei saa kasutada seetõttu neid viimaseid andmeid, et tööstus on väga palju saastanud meie loodust ja need puud, mis soojuse pärast oleks pidanud nagu suuremaid või nagu laiemaid aastarõngaid tegema, ei teinud seda hoopis sellepärast, et me oleme saastanud maakera liiga palju. Nii et see oli põhjus, miks need välja tuli jätta. Selline väide oli? Jah, selline väide. Ja nüüd siis ongi kombineeritud nagu kaks asja kokku, et kuskilt eespoolt on ilmselt siis silutud omajagu ja kui see hokikepi graafik valmis sai, siis muidugi kriitikuid oli palju. Üks nendest oli selline, natukene selline, ütleme sellise teravama keelega mees ka. Tema nimi on Tim Ball, tema siis oli Kanada kliimateadlane ja tema siis ütles miskit taolist, et see Michael Mann ei peaks istuma mitte Pennsylvania ülikoolis, vaid ta peaks sama osariigi vanglas istuma. Inglise keeles on see kuidagi paremini, et see Pennsylvania ülikool, see on see Penn State, nii, ja ka siis see, kus ta peaks olema, on State Penn. Nii et Penn State Penitentiary. Jah, nii, et ta nagu ütles seda väga mahlakalt ja kuna see mahlakus oli nii kõva, siis Michael Mann kaebas kohtus solvamise ja laimamise eest, millest ei tulnud midagi, sest õnneks oli kohus ikka asjatundlik ja kohus nõudis lihtsalt neid lähteandmeid ja metoodikat, et kuidas see tehtud on, et siis saab otsustada, kas laimati või oligi õigus öelda. Ja see peale 10 aastat see rauges, sest kaebaja ei esitanud andmeid, mis
saaks tõestada, et tal õigus oli. Et seal me siis oleme, aga noh, mis on selles õpetlikku selles loos, on nagu see, et see lugu on väga esile toodud, see on liikunud nagu isegi õpikutesse ju. Tegelikult ta on nagu selline tuntud lugu, see okikepp. Ja see on meil silmees ja sellise okikepi najal annab ju tugevdada sellist alarmi, ärevust, kliimaärevust. Me praegu räägime ju sageli kliimaärevusest. See kliimaärevus, see on nagu tõendatav. Näitad seda kõverat ja inimene vaatab, jah, on ju. Nad vaatavad seda, eks ole, niimoodi kõik inimesed ja ma julgen kinnitada, et kaasa arvatud mina, kes ma enne seda, kui ma nende teemadega tutvusin, olin täpselt samasuguses inforuumis nagu kõik teised ja arvasin täpselt samamoodi. Need inimesed, kes natuke skeptilisemad vaatavad, kellele ka teie viitate, nemad ei saa nii palju, eks ole, eetriaega või ei ole väljaannetes nii palju esile ja nii edasi see kriitika või on kuskil, ütleme, sellistes ääremaale tõrjutud. Ja siis ta ongi nagu ikooniline, nagu te ütlete, vaatadki peale, ütled, ahaa, siin on midagi enne olematut. Just. No nüüd te ütlete, et need tegelikkuses võrrelda õunu apelsinidega, et ühesõnaga, et sisuliselt on siis tegemist valega. Sisuliselt see on ikkagi üks väga eksitav graafik, sest võib veel sellest okikepist natuke välja minna, võib-olla on siia hea öelda seda, et me Eestis ka tegelikult on uuritud päris hästi kuidas on peale jääaega meie loodus arenenud ja siin tuleks nagu lisada, siis lähme sellest okikepi varrest veel veidi, nagu teeme ta pikemaks, et kuskil 8000 aastat tagasi algas soe aeg ja see kestis mõni tuhat aastat. Ja seda kutsutakse holotseeni kliima optimumiks ka ja me sageli räägime siin Läänemerest ja Läänemere maadest ja siis selles kontekstis on see atlantiline sooja periood, kus siis me teame õietolmu analüüsi põhjal, et kasvasid Eesti aladel laialehised metsad. Nii, seal olid siis pärnad, jalakad, tammed hiljem. Nii et selles mõttes meil oli teistmoodi mets siin ja see pidi olema hulga soojem, oletatavasti umbes 2 kraadi veel. Ja selles mõttes on hea teada kõigile, kes on kliimaärevuses hetkel, et oleks hea öelda, et meil on olnud siin alles üpris hiljuti, mitte väga palju, me kujutame ette seda, et see ei ole mingi, ma ei tea, mis aeg on ju. Et meil on olnud 2 kraadi soojem ja siin on väga hästi hakkama saadud. Jah. Aga üks asi, mida ma tahakski nagu meil näpu peale panna või küsida, eks ole, et kliima muutub, eks ole, läbi aastatuhandete muutub. Me rääkisime tegelikult läbi sajandite muutub, eks ole. Läbi sajandite, et ei ole niimoodi. See on võrdlemisi hiljutine aeg maailma ajalugu vaadates, et nüüd, mis ta on siis 200 aastat, 300 aastat tagasi oli, meil nimetasime väikseks jääajaks seda. Eks ole, öeldakse meile ikkagi, et näed, isegi kui arvestatakse sellega, et muutused on nagu päris toimunud, et aga nüüd see on inimtekkeline, et see natukene ajab nagu jälle segadusse kõik inimesed, et kuidas siis niimoodi? Et kas see siis ei olnud inimtekkeline, millest me just rääksime siin, see nüüd on inimtekkeline ja võib-olla see õige küsimus siin antud juhul ongi hoopis see, et aga kui palju me üldse teame sellest, mis seda kliimat juhib, palju inimene, palju loodus, on meil sellest üldse selline selgus, mingi konsensus kuskil räägitakse on? Konsensus on muidugi. Konsensust on lihtne teha ju. Selles mõttes, et teed mingi ringkirja, palud vastata ja siis selgub suure tõenäosusega, kui on küsimus sul hästi sõnastatud, siis ilmselt saad konsensuse. Sellest ega neid konsensusi on isegi rohkem kui üks, sest neid on ikkagi korjatud mingeid allkirju ja üks allkirjade kogumine jõudis siia otsaga Eestisse ka ja seda on Eesti ajakirjanduses, ka ERR-is isegi on mingi kajastus sellest, et koguti allkirju, et kes on nagu sellise kliima soojenemise vastu, kes leiavad, et midagi peaks kiiresti ette võtma. See küsimus võis olla ka suht süütu, aga põhimõtteliselt see on ka selles samas reas ja seal allkirjade seas siis ajakirjanikud siis kontrollisid, et kes on allkirjastatud Eestist. Ja seal oli, kuidas see nüüd oli, Tallinna kodukirurgia eraülikooli professor Jaak Leer.
ja kes on Nelli Teatajad lugejad ja teavad selle Nelli Teataja huumorinurgast midagi, siis see Jaak Leer on just pseudonüüm selle huumorinurga autorile ja see minu meelest on üks paremaid nalju, vääriks kindlasti mõnda kangemat sorti autasu. Jah, Oskar Lutsu preemiat kindlasti väärt. See on väga hea nali ja see on nagu uus žanr täiesti. Ja nõnda need nimekirjad tulevad. Neid on erinevaid ja siis on tehtud, midagi on tehtud ju kirjanduse põhjal, eks ole, analüüsiti, see on võimalik kasutada AI abi või lihtsalt mingid arvuti abi, teed otsingu ja vaatad seal mingisugused artikli kokkuvõtted läbi ja siis vaatad mingid märksõnu, on ju. Seda konsensust on ka analüüsitud isegi nagu teadusartiklites. Seda on nagu võetud, sest see on väga vale, sellepärast, et ma üpris ammu seda lugesin, ma detaile enam ei mäleta, aga seal üks põhilisi asju oli see lihtsalt, et suurem jagu teadlasi tegelikult ei võtnud üldse seisukohta. Kas, ütleme nüüd, et inimtekkeline CO2 soojendab kliimat või mitte. Tegelikult suurem osa teadlasi sellist seisukohta ei võtnudki, sest nemad kirjeldasid lihtsalt mingit oma vaatenurka nendes artiklites. Ja selliseid, kes tõesti nagu võtsid seisukoha ja panid selle väga mustvalgelt kirja, neid oli kaunis vähe. Need on need konsensused, aga konsensus ei iseloomusta teadus. Seal teaduse ja konsensuse vahel ei ole nagu mingeid seoseid, et see on ikkagi lihtsalt kokkulepe, see on puudutab kliimausku pigem kui kliimateadust. Teadlased vaidlevad, väitlevad, arutlevad, kirjutavad üles täpse metoodika, siis teine rühm peab saama seda korrata, mida on tehtud ja vaadata omast vaatenurgast ja nii see teadus areneb, et tegelikult see on hoopis teine tee. Ja selle koha pealt on väga palju sellist hajusat ruumi. Meil ei ole ikka sellist, ma ei kujuta ette, et kuidas, meil on räägitud ka meil tegelikult ja meie haridussüsteemis tegelikult ka on vilksatanud läbi, et on nagu kõneldud või õpetatud seda kliimaasja nõndaviisi, et nagu on mingi kliimapäästik. See on midagi sarnane ikoon juba nagu see hokikepp, millest me kõnelesime. Et on nagu mingi kliimapäästik, et selleks päästikuks on inimtekkeline CO2. Ja seda lastakse siis õhku, see on kasvuhoonegaas, eks ole, ja siis hakkab seal midagi soojenema, edasi on mingid võimendumised, võetakse siis see veejaur, mis on ju tegelikult võimsam kasvuhoonegaas, aga pannakse CO2 seda juhtima ja siis nagu läheb soojemaks ja nõndaviisi kõik käib. Ja see on nagu selline huvitav selline mõtlemine, mis selle aluseks on, et selle aluseks on nagu selline raamatupidaja vihiku pidamine ja siis sellised Exceli tabelid, mis on inimestele hästi käes, mis on ka kõigile arusaadavad, et eks on meil küllalt hästi teada, kui palju on kivisütt kaevandatud, palju põlevkivi on kaevandatud, maagaasi, naftat. See on kõik kirjas ja loomulikult iga algaja keemik, kui ta saab teada, kui palju on põletatud, siis ta oskab sealt edasi väga hästi arvutada, et palju CO2 sealt on vabanenud. Ja juhtumisi on siis nii hästi selle arvandmestikuga, et kui vaadata, et palju seda CO2 on vabanenud, siis seda on vabanenud just nii palju, nagu on tööstusrevolutsiooni algusest peale kuni siis siiamaani suurenenud see nii-öelda õhu CO2 sisaldus. Et need klapivad omavahel. Et 280 miljondikku osa siis võrreldes siis tänapäevase umbes 420 miljondikku osa, et see kolmandik, kui me vaatame kogu 420, siis kolmandik, et see kolmandik oleks nagu lisandunud just selle tööstusrevolutsiooni ajal, see seotakse siis kohe selle revolutsiooniga, ehk siis CO2 õhku laskmisega
ja öeldakse, et vaat siit hakkab see, vaat see on see liig just, on ju. Et see on see viimane vint, mis on nagu, et kui seda ei oleks, siis ei oleks nagu mitte midagi, et see okikepi üle mõeldes siis see vars muudkui oleks jätkunud. Nii et sealt tuleb seesugune mõtlemine ja seda kinnitab seal, need kinnitusi on veel, need on kõik jälgitavad ja need paistavad olevat üpris veenvad esmapilgul, sellepärast, et seal vaadatakse veel hapniku koostist õhus ja et see on natukene just vähenenud, mis klapib sellega, et põles. Ja siis vaadatakse veel, et kuna on teada, et osa sellest CO2-st liigub edasi ookeani ja siis vaadatakse seda ookeani apestumist, jälle klapib piisavalt hästi. Nii et selles mõttes see päästik on nagu tõestatud nõndaviisi. Aga see päästik kävib, see kaotab nagu oma mõtte kohe, kui me nagu vaatame sellele asjale otsa nagu niimoodi, et loodus on üks suur süsteem, kus kõik on terviklik ja kõik on omavahel seotud. Et meie põhitähelepanu ei ole seal sumbut ja korstna otsa juures, korstna tipu juures. Et kui me nagu natuke kaugemalt hakkame vaatama ja neid vaaterakursse on erinevaid, aga väga mõistlik on üldse ookeani pealt vaadata, sest seda pinnana on teda rohkem kui maismaad tunduvalt. Päikesekiired ja soojendavad, need soojad kiired või soojendavad kiired jõuavad sageli just ookeani pinnale. Ja ookeanis on ju põhiline CO2 varu, ka tegelikult nagu see mahuti. See on ju seal, et see oleks nagu tegelikult esmapilgul palju põhjendatum. Ja et kui vaadata nõndaviisi, et meil on üks keerulisem süsteem hoopiski, siis tekib minu jaoks küll selline mõte, et neid kliimanuppe ei ole üks, vaid neid nuppe on lõpmatult palju. Põhimõtteliselt lihtsalt me ei tea palju neid on, me võime nagu ikka teha, teeme mudeli, siis meil on vaja ju, et nuppe oleks piiratud arv, et me saaks nagu arvutada. Ja eks umbes nõndaviisiga natukene käib see kliima, ütleme, et kui me üldse tahame midagi kliima kohta, sellist mingit arusaamist tekitada, siis me peame sinna kliimamudelitele otsa vaatama, mis ju tegelikult on selles mõttes, kui me mõtleme, siis suht ideaalselt välja mõeldud asjad, head asjad, et kus vaadataksegi laia pilti. See on ju kliimamudeli olemus. Vaadatakse võimalikult laia pilti ja siis tuleb sealt mingi ennustus. Aga kuna ma ei ole ju selles sfääris igapäevaselt sees, ma olen rohkem metsas käija kui kliimaartiklite lugeja, see on tulnud nagu lihtsalt lisana, sest mingid asjad, kui nad hakkavad ühiskonda ümber korraldama, sest kliima on alus, ta on vundament väga paljudele, kas või praegu tuugenitööstus ja nii edasi. Nii et selle mõttes siis nagu hakkad sinna sisse minema ja vaatama. Ja siis ma olen vaadanud just kliima esimese asjana. Vaatan alati, kui on võimalik mudeleid, need on ka siis rahvusvahelise kliimapaneeli aruannetes. Ma olen vaadanud 5. ja 6. aruannet, neid mudeleid. Ja mis sealt vastu vaatab? Sealt vaatab vastu selline nagu vihk. Selline, lai, ühesõnaga, need kõverad, mis ennustavad nagu siis tuleviku temperatuuri, keskmist atmosfääri temperatuuri, need tulevad laiali, aga siin on siis hästi palju erinevaid kriipse. Ja see, kui vaatad sellele otsa, siis viimases aruandes vist oli äkki see kuskil see nagu, et palju aastaks 2100 meie kliima võiks soojeneda nende mudelite alusel. Et seal oli äkki 2,1 kuni 4,5 kraadi. Ehk siis see vahe on 2,4 kraadi. Ja need samad tublid kliimateadlased, kes kas või seal kliimapaneelis koos käivad ja otsused teevad, nemad ise on öelnud, et kliimas 1 kraad on väga suur kliimamuutustes. 1 kraad muutust on see on tohutu suur.
noh, praegu meil 1,2, nüüd ütleme tööstusrevolutsiooni puhul umbes seda, et see on väga suur ja ma olen nõus, see on tõesti väga suur, 0,1 on juba selline arvestatav ühik. Nii, ja nüüd on meil mudelid omavahel läinud nagu noh, nii laiali, et nad ennustavad 2,4 on see vahemik. See on ju hulga suurem. No mida me selle põhjal siis võiks nagu siis, noh, peaks siis üldse arvama. Ja siis, kui noh, kliimatundlikkusega, ütleme nii, et see kliimamudelitega on siis seotud see kliimatundlikkus, mida on Arrheniuse aegadest peale noh, nagu kasutatud ja see on CO2 keskne. Seda tuleb alati silmas pidada. Aga selle CO2-ga on siis muu ka seotud, aga põhimõtteliselt see on CO2 keskne. Nii et kui see on siis praegu erinevad, noh, ütleme nii, et selle tundlikkuseks kliimapaneeli mudelid näitavad seal kuskil, see vahemik on 2–5 kraadi praegu, mitte see Arrheniusel oli veel rohkem. Aga siis, kui võtta skeptikud ka mängu, siis on 0,5–2 ka hõivatud, nii et 0,5–5, 10 korda. Seda on tohutult palju. No mida sealt siis arvata? Mina nagu ütleks, et kui on nõndaviisi ja kui see olukord on nii segane, siis vähemalt ühte ei tohiks me teha. Me ei tohiks kasutada kliimakvoote nii, nagu me kasutame. Ma saan isegi aru, kui need kliimakvoodid tulid, siis ma isegi nagu mõtlesin ka endamisi, et võib-olla isegi natukene on hea, et noh, me alati peame ju mõtlema, et noh, et olema nagu valmis, et meid ootab ees ebakindlus ja siis, mis siis antud juhul võib nii-öelda olla põhjustatud ülearusest soojenemisest, ülearu kiirest soojenemisest, et äkki see pisike, see kvoot isegi on nagu õpetab inimesi vaatama mingeid asju, et teha otsuseid nagu targemini. Ja mõnel juhul on nagu need otsused mingis teises mõttes nagu päris head, et nad aitavadki keskkonda hoida. Aga see, nagu ta praegu on, see on läinud üle igasuguste piiride ja ei ole kuidagi viisi põhjendatud, kui meie me ei tea, kas kliimatundlikkus on 0,5 või 5. No sõnaga, me räägime siin sellest, et on erinevad mudelid, on erinevad ennustused. Mudelite järgi ennustatakse prognoosid. Tihti peale, kui me räägime sellest ajakirjandusest, siis võetakse neid ülemise otsa prognoosid ja öeldakse, et näete, teadlased ütlevad nii ja selle kohta öeldakse ka, et keegi ei vaidle vastu. Aga tegelikult on teadlased ka nendes mudelites täiesti 10-kordselt erineval seisukohal. Jah, tegelikult see virvar on veel suuremgi, ma praegu võtsin nüüd selle osa, seal nagu räägitakse ka stsenaariumideks. Et see stsenaarium on see, et mida inimesed teevad, et kuidas me käitume, et kas me käitume, see stsenaarium, millest mina räägin, et see läheb enam-vähem edasi nii, nagu praegu on. Et teeme kivisöejaamu, ühesõnaga me sõidame autodega, ka lennukid käivad ikkagi, viivad inimesi suvitama ja toovad ka tagasi. Et see on see stsenaarium, mis on nagu kõige tõenäolisem, sest neid ulmelisi stsenaariume, kus me nagu lõpetame kõik ja lähme koopasse elama koos oma kohvimasinaga. Et neid ei maksa praegu küll tõsiselt võtta. Jah. Aga CO2 osas on ju meile selgitatud seda, et ma mõtlen seda, et kooliõpikud on juba täis seda või üldse mingit vaidlust ei käi enam. Ma ei saa sellest aru, kust see tuleb. Ja kõik öeldakse, et see ongi, CO2 on süüdi ja nüüd see on nagu alusasjadel ja nüüd meie ülesanne on ainult teha õiget poliitikat. Jah, see ongi kõige nukram pool, et võib-olla see isegi ei ole ainult kliimas, aga meil olulistes asjades, mis mõjutavad mingit majandusotsuseid, siis sunnitakse nagu inimesi võtma tõe pähe dogmasid. Et me täna räägime kliimast, aga sama jutu võiks rääkida ka tuugenitööstuse arendamisest. Seal on nagu samamoodi, et mingid asjad, see eriti puudutab infraheli mõjusid. Seal on nõndaviisi, et vastu vaielda ei ole võimalik, kuigi selle vaidluse aluseks on olemas häid teadusartikleid, kus kõik on tõestatud ja mustvalgel. Võib-olla neid uuringuid on liiga vähe, aga põhimõtteliselt need on olemas. Aga meil ei teha midagi. Nii et
mingid asjad on, kus nagu vaidlemine ei tule kõne alla ja kes vaidleb, siis katsutatakse tühistada muidugi. See on selge, siis sul nagu mingid, ühesõnaga sind kontrollitakse ja sa ei saa nagu avaldatud, et me siin aasta tagasi võib-olla on hea näitena tuua, et kuidas sellist tööd tehakse või võib-olla isegi seda tööna ei teha, aga see kukub nii välja, et mõnel juhul võib-olla ka see, kes räägib asjadest, aga ta räägib siis nagu mingi riigiameti nimel. Et tema jaoks ongi see loomulik ja nagu ilmselt tal on ka vaja kõnelda nõndaviisi, et see meeldiks ka tööandjale. Mõnel juhul see võib nii olla, ma ei tea muidugi, aga ma arvan, et see on täiesti võimalik. Võib-olla see on alateadlik. Aga meenub üks ökoskoop. Seal oli üks ökoloog, kes kõneles just tuugeni tööstuse mõjudest loodusele. Ja muidu kõik väga ilus, aga seal oli ka siis juttu, kuidagi tuli jutu sees see asi, mis minu meelest oleks võinud sealt vabalt välja jätta, aga oli vaja ikkagi see fakt esile tuua. Tähendab, ma oma sõnadega nüüd räägin selle ümber. Põhimõtteliselt, et kui linnud saaksid kõnelda, siis nemad sooviks pigem tuugeneid meie maale kui põlevkivielektrijaama. Ja sealt edasi tuli nüüd miskit, mis mind nagu kuidagi mõtlema pani. Nimelt siis tuli ka esile üks arv, et põlevkivi elektrijaamaga. Lindudele 35 korda kahjulikumad võrreldes hiigeltuugenid. Oleks see 3 olnud 3,5 korda, siis ma ilmselt oleks lihtsalt õlgu kehitanud, aga kuna see oli 35, siis ma otsisin originaalartikli välja ja mis seal artiklis oli siis kirjas. Oligi täpselt nii kirjas, ma ei tea. Kõik oli õige, tsiteering oli laitmatu, aga seal natuke edasi oli ka üks tabel, kus oli natukene rohkem rühmitatud, et kust need mõjud tulevad. Ja sealt selgus, et see tohutu vahe nende kahe elektritootmise tüübi vahel tuleneb kliimamõjudest. Põlevkivil oli see kliimamõjud moodustasid vist äkki 98% või midagi. Sisuliselt peaaegu oligi kõik see kliimamõju, mis seal oli siis lindudele. Ehk siis mõeldi seda, et see kliima soojeneb võib-olla 100-200 aasta pärast on soojem ja siis linnud, nendel on liiga soe. Ja sealt tuli see tohutu lindude mõju, aga tuugenite kliimamõju oli 0. Ehk siis põlevkivi elektrijaam on 35 korda ohtlikum lindudele, ehkki kui me tegelikult näeme oma silmaga, lind lendab, võib ära surra, eks ole. Ja, sellest on videoid isegi, kuidas kotkas lendab tiivikusse sisse ja saab surma. Ja neid vaatlusi on rohkem. Nii et nii saabki teha. Tähendab, see on manipulatsioon ju. See on, sisuliselt on see manipulatsioon, see on jällegi see kirstide noppimine, millest me päris alguses rääkisime. Ja kui me mõtleme tuugenite peale, siis mina retsensendina tegelikult sellist tööd ei oleks küll nii-öelda läbi lasknud trükki, sest jumal küll, kui isegi jätame kõrvale tuugenite valmistamiseks nagu kulunud CO2, siis meil ju Eestis pannakse neid mõnikord ja on plaanitud ja juba on tehtud, on raadatud metsa. Kui me raadame metsa 2 hektarilt, siis see jääb igal aastal see keskkonnamõju ju kestma. Ja me peaks seda arvestama. See ei saa 0 olla. See nagu näitabki, et tegu on nagu mingisuguse soperdisega ikkagi põhimõtteliselt. Aga vähemalt see oli aus, seal tabelis oli ju kõik kirjas ja kes loeb korralikult seda artiklit, siis ta saab tegelikult aru, et mida on mõeldud. Tegelikult ei ole. Ja sealt, kui tabelid vaadata, siis tuli välja, et kui see kliimamõju ära jätta, mis võib olla vale, nagu me täna räägime siin, et seal on nagu väga palju küsitusi, siis on vastupidi. Põlevkivijaam on see, mida linnud eelistaksid. Nii, et nii on nende asjadega.
tegelikult see tuulikute poole liikumine ja see energiapoliitika, see tuleneb ka, eks ole, samamoodi kliimapoliitikast ja nii edasi. Aga sellega kindlasti on see poliitiline, ütleme, spekter, millega tegeletakse. Kliimasildi all on ka natuke laiem, energeetika on lihtsalt võib-olla selline keskne osa seal. Kui nüüd proovida üldistada teie poolt, et kui me vaatame seda, millega selle nii nimetatud rohepöörde sildi all tegeletakse, et kuivõrd tegelikult siin tegeletakse sellega, et me kaitseme loodust, öeldakse, me kaitseme loodust. Kas me kaitseme loodust? Sageli ei kaitse ja see on üks nukker asjapool, mis mina nagu olen tunnetanud, et see on nagu väga halb ka meie rohelisele liikumisele üldiselt, kõige laiemas mõttes. Et meid on kuidagi, ka seda liikumist on minu meelest eksitatud, et väga mugav on võtta mingid kliimaargumendid, mis on nagu dogmadena nagu kehtestatud, nagu see inimtekkeline CO2. Ja siis me saame hakata nagu vaatama ja heietama, et vaat, et näed, et seal et kui me ikkagi uuendame metsa, et vaat siis hakkab kõvasti see uus mets hakkab midagi siduma. See on täielik absurd, sellepärast, et teatakse väga hästi, et suurema jagu seda CO2 on seotud hoopiski metsa, süsinikku, mitte siis CO2. Süsinikku on ju metsamullas hoopiski. Ja kui me teeme lageraiaid järjest ühes kohas mitu korda järjest, ütleme ka, siis me lõhume selle mulla ja see tegelikult erosioon läheb seal lahti. Eriti veel, kui on need jäljed ka sellised roopad, kust vesi saab siis kiiresti ära uhtuda neid aineid. Nii et põhimõtteliselt, meil, see oli selline huvitav mingi narratiivide seriaal kliimakangelastest. Ja siis näidati seda lageraieesmikke, kuidas siis seal metsa istutati. Metsa ei saa istutada. See on ilmvõimatu asi, mets tähendab ju isegi pisikese metsana mitut tuhandet liiki. Kas me siis saame istutada mitut tuhandet liiki? Ja kui me isegi istutaks need, istutaks viiks loomad kohale, on ju. Et isegi kui me seda nagu viiks kuhugile ühele maalale, siis oleks vaja ju need ökoloogilised seosed, need omavahel sidustada, need liigid. Seda ei ole võimalik, metsa ei saa istutada mitte kuidagi moodi. Aga meil narratiividel on tehtud kliimakangelasi, tegusid selle najal. Nii et see kõik on puhas jutt ju tegelikult. On ju mingeid erinevaid selliseid imelikke tegevusi, mis meil tehakse, et olgu siis mõni soostamise asi või siis mõni, ma ei tea, mingi elupaikade taastamine, aga võetakse hoopis puud maha, tehakse lageraie, pärandniidud, nii edasi. Ma ei tea, kui neid poliitikaid jälgida niimoodi üldistatult, et kui mõistlikud need tunduvad või tunduvad need hoopis tükkis mingi linnukese tegemise pärast bürokraatlikud, et samas ajal sisu nagu kas ongi? Kohati võib seal ka sisu olla, sest see on see asi, et kõige parem mõte oleks mitte lollusi teha. Aga kui meil on nüüd kraavitatud väga palju soid, soomaastik, meil on tõesti seda, see oli ka mingi hullus, see kestis mingi aja ja me rääkisime soodeese sõjast siis. Ja see õnnestus sellele mingil hetkel, kui see juba väga kriitilises seisus oli, piir panna. Ja neid kraave on tõesti ülearu palju ja see raha tüürib meid, et kui Euroopa annab raha, et kuskil taastada ja kui see saaks kaitsealal, miks mitte. Sest ma olen ise jälginud ka mõnda sellist kohta ja ma nagu näen, et mõned haruldased liigid tõesti saavad nagu parema hoo sisse ja kui seal on mingis süsteemis seda vett rohkem, siis mõned kiskjad nagu ei salli seda. Ilvesed ei taha üldse vett puutuda ja ega rebasele ei meeldi ja seal hakkavad nagu mingid barjäärid tekkima ja põhimõtteliselt ka mingi, kui me kujutame ette, et metsise mäng võib olla nagu kaitstud paremini, kui nagu selliseid kohti tehakse. Aga loomulikult kontrolli alt läheb see, et ma saan täitsa aru ka nendest erametsa omanikest, et kui kuskil seda vett tõstetakse ja see sinu metsa tuleb, et keegi seda nagu rõõmuga vastu ei võta. Et need on kõik sellised, hoopis teised lood. Nii et, aga kliimaga on otsapidi muidugi kõik see seotud ja mõnikord need rahad tulevad asjadeks tänu sellele, sellele kliimapäästiku
ikoonile siis selle omakorda, nii et nii on. No üks suur, me korra puudutasime tuugeneid, eks ole, et suur see osa sellest poliitikast on ikkagi energeetika ja võitlus siis põlevkiviga, fossiilkütustega. No eks see küsimus tegelikult maailmas on, et mis me tänasel hetkel ilma fossiilkütusteta üldse teeme. Me näeme, siin on see, üks väin on natuke kinni ja tegelikult on õigustatud paanika majas. See väin on kinni ja see näitab meile nüüd ühe asja natuke paremini ette kui mingid mudelid, mida me statistika põhjal teeme. Ja see väin näitab meile hetkel seda, et me oleme võib-olla energiakriisi et see on nagu lähedal meil. Et kas see tuleb või ei tule, seda nagu praegu ma ei hakka välja pakkuma, aga põhimõtteliselt see energiakriis võib olla lähedal, sest kui me paneme väina kinni ja juba on nagu pitsitab kõvasti ja elu läheb väga kalliks. Ja kui see pikemalt kestaks, siis see tegelikult lõpeks väga halvasti juba. Aga nii et siit võib seda öeldagi, et räägitakse sageli, et kliimakriis. Et seda kriisi tõesti praegu ju näha ei ole kuskil. Et see kõik on võib-olla meediaga on mõned sellised ekstreemsed tulekahjud või üleujutused, nad jõuavad kohe meieni, midagi tehakse veel AI-ga lisaks, eks ole, praegusel viimasel ajal on ju. Et see kõik, see on, aga selliseid märke ei ole, et praegu hakkaks tulema selline, et see kliimaärevus oleks põhjendatud väga, et seda ei ole, aga energiakriisi ärevus on põhjendatud ja see Hormuzi väinas toimuv hetkel näitab seda, see võib olla lähedal, et see tegelikult toob meile, ta näitab meile tulevikku otsapidi, et olge ettevaatlikud, tehke midagi. Meid on aastaid hirmutatud sellega, et see kliimakriis avaldub lõppkokkuvõttes selles, meie toidulaua siis sisuliselt, eks ole, nälg jääb põhimõtteliselt põuad ja kõik sööb selle ära. Aga tegelikkus on ju see, et nälg just tuleb siis, kui väetist ei saa enam toota seal maagaasist. Et see on tegelikult teistpidine, eks ole. Keil on fossiilkütused ära piltlikult öeldes, siis tuleb nälg. Ütleme nii, et kui me vaatame energeetika arengut või neid võimalusi, mis on ajaloo jooksul olnud, et ega me 100 aastat tagasi ilmselt ei aimanud veel, et meil saavad olla olemas ja võimalikud tuumaelektrijaamad. Ei teadnud, isegi tuugenitest ilmselt, võib-olla seda võis keegi juba unistada, olid ju olemas mingid veskid, kus sai vilja jahvatada, et seda võis ette kujutada, aga ilmselt seda, et tuumaenergeetika võiks olla, seda ei näinud keegi ette. Ja me praegu veel ei näe ka ette, mis 100 aasta pärast võib olla. Ma ei oleks nõnda pessimist, et energiat me kätte ei saa, kui me tublid oleme. Kui keegi sellega ei tegele, siis ei juhtu midagi ju. Aga kui inimkond võtaks kätte ja vaataks õigeid asju, kus saab midagi muuta, siis on see võimalik ju. Energia on üks asi universumis, mida on ilmselt siin kõige rohkem, see on selline asi, millest puudust ei ole. Siin ongi energia, kõik on väljendatav energeetiliselt. Ainukene asi on selle kätte saamine. See on ainukene küsimus. Energia puudujääki ei ole. See on lõputu täiesti. Nagu praegu kvantfüüsika väidab, et vaakumis, mis ennem mõeldi, et see on tühjus, seal on kvantkõikumised, mis on tohutu energia, aga ühesõnaga seda puudus ei ole. Ainukene asi, et kuidas kätte saada. Ja et ma ütleks, et see Tesla jõudis ju küllalt lähedale omal ajal vabaenergia nii-öelda ajas seda, et saaks kasutada seda nii-öelda vabaenergiat, mis ongi ju tegelikult energia võtmine teispoolsusest sisuliselt või peenemast sfäärist, et mis on ju meie ümber kõik, seesama tühjus. Et kui sealt välja saab võtma ja natuke ju seda tehakse, väikesi koguseid sealt ju saab, võib-olla ka bioloogilised süsteemid midagi kasutavad, me ei tea, kas fotosünteesis midagi sealt kah kätte saab peale päikesekiirte töö. Võimalused on ju suured ja selles mõttes ma arvan, et pessimismiks ei ole põhjust, sellega tuleb lihtsalt tegelda. Ja mina ütleks, et Hiinat on väga palju mustatud, et meie oleme tublid siin Eestis, et meie teeme seda netonulli või 2050. aastaks või mingid neid aastaid on erinevaid välja pakutud. Nii.
et hiinlased, vaat nemad on pahad. Ja tõepoolest nad teevad ju kivisöeelektrijaamu praegu hooga juurde ja mida kõike. Aga nagu ma ise mõtlen selle riigi peale, et võib-olla nemad teevad seda kõige õigemat asja, sest nendel on siiski juba nagu proovina käima pandud 4. põlvkonna tuumaelektrijaamad. Ja need siis väidetakse, et ei ole ohtlikud selles mõttes, et nad tõmbad stepsli välja, siis mingite paisumiste tõttu ta nagu, ta ei lähe põlema. Ja seal on tegelikult suur ressurss, selliste jaamadega ei saa anda nagu kogu maailmale tulevikuelektrit. Nii palju ei ole ka ressursse, aga näiteks Eestisse sobiks need väga hästi, sellepärast et meil on Ida-Virumaa põues need ained olemas, mida seal saaks kasutada. Nii et kuis kuskil, aga peaks nagu optimistlikult vaatama, et tegelikult see tuumajaamade 4. põlvkond ei ole ka mingi viimane ots, et kust enam edasi ei ole võimalik liikuda, on ikka. Kui seda Hiinat sai mainitud, siis et ega meil on üks maailm ja fossiilkütuste põletamine suures osas maailmast niikuinii jätkub ka Euroopas loomulikult, aga sellises nähtavas tulevikus. Euroopa lihtsalt maakera osana on vist praktiliselt ainsana jäänud selle neto nulli külge, et meie tahame nüüd selle süsiniku ikkagi nulli viia vähemalt deklaratiivselt, sõltumata sellest, et mis see reaalsusega kokkupõrge ükskord nagu tuleb. Kui me oleme maakerast väike osa, kuidas me seda kliimat üleüldse teoreetiliselt muuta saaksime, siis kui 6% näiteks Euroopa emissioon vist, maa kogu emissioon? Olen ka lugenud 7-8, aga vahet ei ole see, ütleme nii, et see suurusjärk on ju sama, mida me mõtleme. Ei, Euroopa ei muuda siin midagi ja ma arvan, et suure tõenäosusega mitte keegi sellega ei muuda, sest see vaadates kogu süsteemi korraga, siis see kliimatundlikkus, millest me oleme mitmel korral rääkinud, et see ei pruugi olla nii väga suur. Venemaa mudel, mis ma ei tea, kas see kliimapaneeli asjade siis on, see võib olla isegi, et see on ka nagu suht tagasihoidlik. See on ainukene, mis on nagu tundub selline tõepärasem, et see oli vist isegi 1,8 või kuskil 2 kandis ta on. Ja kui vaadata veel tublisid skeptikuid, kes pakuvad sinna 1 kanti, et tegelikult me võime olla sellest pääsenud. Teine asi on see, et looduses on tagasiside mehhanismid ja tagasiside puhul on valdavas enamuses alati need negatiivsed. Ühesõnaga, loodus on üks suur tasakaalustaja. Ja sellele maksab kindel olla, üpris kindel olla, et mõnikord võtab see aega loomulikult. Inimene on nüüd tasakaalutuse seisundi loonud, see on muidugi õige, sest kõik on õige. See tonnaas CO2, mis on fossiilkütuste läbi õhku paisatud, see ongi nii, et seal ei ole nagu midagi öelda, nii on. Aga teinekord on mõistlik seda vaadata nii, et tasakaalumehhanismid neid luuakse järjest juurde. Ja samas vaadates kliimamudeleid, et kui kliimapaneeli 5. aruande juurest 6. liikuda, siis ma ei näe seal mingit edu. Tähendab, vahepeal on uuritud, vahepeal on lisatud mingid parameetreid juurde, aga virvarr või see vihk on ikka laiali, et põhimõtteliselt me ei ole kõige õigemal teel praegu. Nii et mina kujutan ette seda, et pilt tuleb laiaks lüüa ja kui kliima praegu, ütleme nii, et kliimatöödes ikkagi arvestatakse kindlate, põhimõtteliselt need mudelid, need lahterdatakse, et meil on olulised atmosfäär, hüdrosfäär ehk ookean, siis biosfäär, need 3 võib-olla figureerivad kõige rohkem, siis veel krüosfäär ehk jää ja litosfäär, kus on väga palju liikumist ei ole, nagu pangad põhimõtteliselt, siis tegelikult tahaks seda laiendada.
et me peame nagu mõtlema seda, et see ei ole kõik. Me tegelikult saame väita, et me elame tegelikult päikese sees. Mitte, et päike paistab meile, vaid tegelikult me elame päikese sees. Ja see tuleneb sellest, et päikese see kõige välimisem sfäär, heliosfäär, selles on kogu päikesesüsteem sees. Ja mis see siis kujutab? See kujutab endast sellist magnetkilpi põhimõtteliselt, mis reguleerib, öeldakse, et takistab kosmosest sellise väga energiat täis kiirguse tungimist nagu maa, biosfääri siis on ju, mis oleks lõhkuv. Et see ongi meie kaitsepilt. Tänu sellele, et me elame päikese sees, siis me oleme kaitstud. Ja samamoodi võiks ka maal elades öelda, et atmosfäär ei kuulu maa koostis, et me ei näe siin eriti midagi, võib-olla pilvi näeme, siis hakkame mõtlema, et ei, ikka midagi on. Nii et samamoodi, et päike on siin kohal. Et üks asi, et tulevad kiired, aga tegelikult on nagu pidevalt kohal ja kontrollib ja sealt edasi hakkab nagu asi huvitavaks minema, et me tegelikult peaks siis kliima puhul ka selle sfääri, heliosfääri ikka juurde võtma. Ja seal kohe me näeme sellist uusi regulaatoreid, et põhimõtteliselt see on ka selline filter ju. Ja kui on päike aktiivne, muidu öeldakse, et see aktiivsel perioodil on ainult neid päikese kiirgus tuleb mahale 0,1% enam kui tavaliselt, et see nagu midagi ei muuda eriti. See on nagu üks ka argumente, et see päike ei ole mitte midagi. Aga kui me nagu teame, et päike reguleerib pilvisust, siis asi muutub ju. Ja pilvisus siis muudab päikese tuul, ehk siis mis käibki siis nagu seda heliosfääris nii-öelda embab nagu siis ka nagu see maa ümbrust. See on nagu kest meil ümber ja mida aktiivsem päike, seda siis see päiksetuul on aktiivsem ja ta takistab kosmiliste kiirte sisse tulemist. Ja kui need ei tule, siis tekib vähem pilvi, sest need ioniseeriks ja tekitaks siis madalamates kihtides neid kondensatsiooni tuumasid. See saaks võimalikuks. Nii et selle mõttes ongi, et kui päike on aktiivne, siis ta soojendab maad näiteks siis eelkõige sellepärast, et taevas on pilvitu. Ja seda me teame juba oma nahaga, et nii kui pilve taha läheb, siis on jahedam, kohe tunneme. See on tuntav asi, päris tuntav asi. Ja neid asju on nagu päriselt ka nagu täitsa praegu kliimateadusesse võetud, aga põhiliselt jällegi skeptikute poole tegeleb. Aga ma arvan, et nad jõuavad sinna peavoolu. Et seal on nagu mingi mõte sees. Tulles tagasi korraks selle kliimakriisi juurde, et meil ikkagi ju räägitakse, et kliima on kriisis. Kuidas siis tegelikult on? Kas me saame öelda või mis see kliimakriis üldse võiks olla? Kas see, kui me näeme, et Rumeenias oli torm, on kliimakriis või kliimamuutus? Või see, kui me näeme, et see aasta oli põuasem kui eelmine? See kindlasti ei ole, et kui on torm kuskil või kuskil põud, et see on nagu ilmastiku nähtus. See on ilmaheitlikkus. Nii et selle mõttes sealt seda kriisi kuskilt. Kas meil on torme ja põudasid rohkem? Sellega meile öeldakse, et vaadake, torme on rohkem, põudasid rohkem, vihma sajab rohkem. Me peame kliimakindlamaks oma majanduse tegema, me peame kliimakindlamaks oma tänavatki tegema siin. Ma olen ainult lugenud selle kohta ja enamasti see, mis ma olen lugenud, sealt selgub, et neid selliseid nähtusi on vähe, mis on nagu kuidagi intensiivistunud. Nii et pigem ikkagi ütlevad kõike seda, et tänapäeval, kui midagi lahti läheb, siis on meedia levitab seda teavet, siis on nagu me näeme neid katastroofe rohkem. Ja teine asi on ka see, et võib-olla ka tänapäeval on rohkem tuletikke taskus inimestel või mingid, üsõnaga õnnetusi ka loogiliselt. Kui on käimist palju, turistid liiguvad mingitel radadel rohkem, on ju. Et võib-olla ka sellist asja on natukene rohkem, aga see ei ole seotud otseselt mingi kliimakriisiga, ei, kindlasti mitte. Ja see, mida on nagu ennustanud need kriitilised asjad, et ma ei tea, mingi linn kuskil jääb vee alla, neid ennustusi, Põhja-Jäämeri, et see on jäävaba, see on juba mitu korda jäävabaks nagu ennustatud, aga
ta ei ole. Ja et noh, selles mõttes selle kliimaärevuse võiks praegu kõrvale tõsta ja me peaks keskenduma nendele asjadele, mida me teha saame. Ja me saame kliima hoidmiseks hoida paremini ümbritsevat elu. Sest ma ei näe mitte mingit paremat tasakaalustavat mehhanismi, mis aitaks hoida kliimat võimalikult stabiilsena. See on elurikkus. See elu on igal pool. See elu on vihmauss, see on inimene, tegelikult ka maa on elus olend põhimõtteliselt ikkagi, see on ju ja ka päike. Kõik need omavahel seotud, teadvus on igal pool, info liigub igale poole, see kõik on ka informaatiliselt ühendatud, et me peame seda tervikut hoidma. Ja seal on lihtsamad asjad, kus Eestis näiteks võiks me alustada, et las need suured riigid teevad neid mudeleid ka ja see on kõik vajalik kindlasti ja huvitav ka ja Eestis ju praegu ei ole oma kliimamudelit üldse, nii et selles mõttes me oleme sellest üldse kõrval. Aga mida me saame teha? Me saame hoida omi metsi. Me saame hoida ka oma niitusid, mis on elurikkad. Me samamoodi siis kõik need veed ja mereelustik. Me saame midagi teha selle heaks. Ja põhjavesi, jah. See on oluline meile eluks ja kindlasti veel mullastik. Et muldade viljakust hoida, need on olulised asjad. Ja noh, loomulikult, kui me suudame hoida elurikkust, siis me hoiame elus põhimõtteliselt väga palju tasakaalustavaid mehhanisme. On ju teada, et seened võivad vihma esile kutsuda. Sest nendel on eosed, mida nad väljutavad ja kui need eosed tõusevad kõrgele, siis nad mõjutavad ilma ja kui nad mõjutavad iga aasta seda ilma, siis nad mõjutavad ka tegelikult kliimat. Et kõik on seotud omavahel ja need seosed on, ma arvan, meile kallid. Muide, mul tekkis lihtsalt see mõte siia, et kas peaks äkki hariduses ka kuidagi, just nimelt sellest samast CO2-st kuidagi nagu paremini rääkima, et muidu tekib, kui inimestel on tunne, et see on selline mürgine gaas, mis mingi tuleb kuskilt musta tossuna, hävitab ja matab kõik enne alla. Jah, seda vahest isegi hariduses natuke tehakse ka teistes kohtades nagu päris õigel määral, sest ma arvan, et botaanikatunis vast ikkagi räägitakse, ma oletan, et botaanikatunis ikka räägitakse õpilastele väga õigesti, et CO2-st ehitatakse üles suhkruid. Et taimed on sellised imelised organismid, kes seda suudavad. Nii et ma arvan, et kuskil on see paigas, aga jah, me peame nagu silmas pidama, et nii süsinik kui hapnik on siis ühed levinumad elemendid universumis. Siis vesinik, eks ole vesinik, heelium ja siis tulevad juba nemad kaks. Et tegelikult ju see kõik, mis siin ka päikesesüsteemis on, see oli ju enne päikesesüsteemi juba nii-öelda, kui see hakkas moodustama siin kohal. Ja see on meie looduse alus tegelikult ju. Seda on meil palju ja seetõttu nendele lihtsatele asjadele on ju üles ehitatud kogu meie loodus. Nii et CO2 mitte mingil juhul, see heide tundub üldse kunstlik sõna selle koha pealt, sest vaatame natuke laiemas plaanis, kui võtta sellised miljardi, isegi natuke väiksem skaala mingid, vaadata seda 100 miljonite aastate lõikes, siis ju tegelikult ka nafta on ju tekkinud loodusliku protsessina. Et siin ei ole midagi kunstlikku tegelikult. Et see on see, mis on looduses antud, seetõttu on ka, ütleme nii, et nafta jaoks on siis omakorda taimestik, see endiste aegade taimestik, mis siis on natukene
nii-öelda oma maitse järgi valinud siis selle koostise, mis seal on. Üks näide on ju seegi, et naftas on ülivähe süsinikuid isotoopi 13, sest taimedele ei maitsenud see siis. Tänapäeval natukene on teistsuguseid taimi ka, kes nagu suudavad hakkama saada paremini või maitseb juba. Aga põhimõtteliselt see kõik on loodusosa, see heitest rääkida selles kontekstis on nagu kuidagi väga raske.